Чӑваш Енри больницӑсенче малашне кичем пулмӗ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ Чӑваш патшалӑх пукане театрӗпе пӗрле «Искусство сиплевӗ» ҫӗнӗ проект йӗркеленӗ. Артистсем республика больницине инсульт хыҫҫӑн сывалакансем патне ҫитрӗҫ. Чирлисенчен хӑшӗ-пӗрне утса ҫӳреме йывӑр пулин те театр килнӗ тенине илтсен коридора тухаҫҫӗ. Кунта маларах сцена та туса хунӑ. Меллӗрех пултӑр тесе пукансем вырнаҫтарнӑ, вӑхӑтлӑх театр хатӗр. Чирлисем те, медицина ӗҫченӗсем те кун пеккине халиччен курман пулин те артистсене хапӑл. Пирӗн республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗпе пӗрле ҫак «Черчен чӗре» спектакле кӑлартӑмӑр. Паллах, эпир нумайӑшӗ пӗлетпӗр ӗнтӗ больницӑра эмел ӗҫсе сывалаҫ унта тӗрлӗ енӗпе. Анчах та ҫав вӑхӑтрах эпир чун валли кирлине тӑрантарсан манса каятпӑр. Паллах, чун валли мӗн те пулин пулсассӑн, кукла-терапия тетпӗр ӗнтӗ. Паллах, кукла-терапийӗпе яланах вӗсем сывалаҫ тата вӗсем пурӑнас шухӑш ҫуралать пуҫра. Тата пурнӑҫа урӑх куҫпа пӑхма тытӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйне шалтан сывалсассӑн вӗсен эмелӗсем ытларах та пулӑшаҫҫӗ, хӑйсем те сывалма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ 5 ҫул ӗнтӗ вӗрентӳ учрежденийӗсенче сусӑр ачасем патне килсерен ҫӳресе тата ача ҫурчӗсенче ырӑ та савӑнӑҫлӑ спектакльсем кӑтартаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ пархатарлӑ, чирлисен, ашшӗ-амӑш ӑшшине туйманнисен йӑл кулма сӑлтав сахалрах. Театр килни, ырӑ туйӑмсем парнелени вара уяв илсе килнипе танах. Пирӗн пӗр пуканепе пӗр спектакль пурччӗ. Эпир сусӑр ачасем патне утайман ачасем патне ҫӳрерӗмӗр. Ҫав вӑхӑтра пӗр спектакльте алӑ ҫупмалла, ура тапмалли самант пур унта. Ача хӑй утма манса кайнӑ, манса кайрӗ те утма пултарайманнине ман умрах утма тытӑнчӗ. Вот вӑл мӗнле калас, вот мӗнле вӑл пукане театрӗн мӗнле калас хӑвачӗ ҫавӑнта. Пуканесен хӑвачӗ пӗчӗк ачасене кӑна мар, аслӑраххисене те хавхалантарать. Калӑпӑр, инсульт хыҫҫӑн сипленекенсем эмелсемпе медицина процедурисенчен ывӑнса ҫитнӗ ӗнтӗ. Артистсем чӑнласах савӑнтарчӗҫ, пирӗн кӑмӑл ҫӗкленсех кайрӗ, тавтапуҫ теҫҫӗ сывалакансем. Искусство сиплевӗ проектпа республикӑри хӗрарӑмсен канашӗпе пукане театрӗ 450 000 тенкӗлӗх грант ҫӗнсе илнӗ. Ӑна Чӑваш Енри Сывлӑх сыхлав министерстви ҫирӗплетнӗ. Артистсен халӗ ытти больницӑсене ҫитме май пур. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Александр Петров.